menyebabkan ada dua potensi manusia yang sering dilalaikan. Pertama, penglihatan, pakkita, yang kedua, pendengaran, parengkalinga. Ya, ko wenni, Bapak Ibu, yang paling dominan untuk kita aktifkan adalah pendengaran. Kanja'na ya. Nasaba ya ko wenniwi riolo de'pa gaga lampu. Aga melo ita. Maka aktifkan pendengaranmu. Itulah sebabnya dalam salat, salah satu rahasianya kenapa kita kalau salat maghrib, isya, subuh, isunnakengngi paloppoi bacata. Puang Imang, rakaat pertama, kedua, kita jaharkan suara kita supaya telinga kita ini aktif, Bapak Ibu. Loro, assara, degaga sadda. Paling hanya yusmi'u nafsah, memperdengarkan diri sendiri. Ya, misalnya, salah satu rukun salat, rukun qauli, ucapan adalah mengucapkan kalimat Allahu Akbar pada saat kita takbiratul ihram. Dena essa sempajanna seddi tau yakko takabbere'i, dena puadai Allahu Akbar. Magi? Nasaba rokonna sempajangnge. Mengangkat tangan itu adalah sunnat. Jadi wedding jaji yakko yakka i jarie, dena ipuada makkeda Allahu Akbar, dena essa sempajangnge. Nasaba rokonna sempajangnge mengucapkan kalimat lafal Allahu Akbar. Minimal Bapak Ibu, yakko takabbere ihramki, yusmi'u nafsah. Namo mabbici-bici mi bawang. Aja ne to mammekko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي بنور جماله أضاء قلوب العارفين، وبهيبة جلاله أحرق فؤاد العاشقين، وبلطائف عنايته عمر سر الواصلين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadere, terutama sahibul musibah, keluarga besar almarhumah Hajjah Syamsiah binti Duhang. Yang saya muliakan, saya doakan mamuare ahadiriketta dalam rangka takziah almarhumah mancajiwi pakkasiwiang ilolongengngi matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala appalanna. Yang kedua, mari kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada laoni mai nasimata mappoji lao ri sese arajanna Puang Sewwae. Puang iya de'e naengka nappettu pammasena. Baik pammase naita mata, Makkutoparo pammase de'e naitai mata. Hadere malebbi, pammase naita mata sangat sedikit. Termasuk pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, ya, pammase naita mata. Fisik yang kita miliki, yang kelihatan, pammase naita mata. Tetapi engka pammase de naitai mata. Dan inilah yang sangat menentukan, antara lain rasa ketenangan batin dalam diri kita. Pammase naita mata boleh jadi banyak kelihatan, tetapi iyaku de'i gaga pammase de'e naitai mata, maka kita hidup seolah-olah sempit dan seterusnya. Maka mari kita mengucapkan kalimat alhamdulillah. Makkedai to panritata, iyaro werekkadae alhamdulillah, Bapak Ibu, kalimatul i'tiraf. Apa yang dimaksud kalimatul i'tiraf? Malam ini kita berduka. Tetapi kalimat alhamdulillah harus selalu keluar dari lisan kita. Alhamdulillah kalimatul i'tiraf. Kalimat pengakuan bahwa kita ini adalah hamba di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga elo ulleta yaku Puang Allah Ta'ala pueloi. Alhamdulillah. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam makkedai, yakku takko murasakangngi yasengnge nikmat, manyameng murasa, pappeneddimmu bacai alhamdulillah. Alhamdulillahi alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Atau alhamdulillah fi kulli halin. Yang kedua, makkedai Nabitta, ya narekko takko irasai masussaki, aja mo tallupewi bacai alhamdulillah. Makkedai Nabitta, alhamdulillahi ala kulli hal. Bahasa Arab siddi bawang bedana. Makkedaki alhamdulillahi fi kulli hal, untuk kesenangan. Yaku makkedaki alhamdulillahi ala kulli hal, isullewi fi mancaji ala, maka dia menjadi segala puji bagi Allah atas apa yang saya rasakan, yaitu kesusahan. Mabiasani engka silessuretta ita ku Facebook e, mangupload, marennu naseng alena, nappa makkeda, "Alhamdulillah ala kulli hal." Tabbale'i, sigilingengngi. Naulle kapang makkedai engka kalimat alhamdulillah. Padahal ala kulli hal. Ala kulli hal itu adalah sesuatu yang kita tidak senangi secara manusiawi. Deni poji. Kira-kira ke itanai ibu-ibu e, Bu, ko masussaki ipoji ga? De to? Maka seolah-olah tidak tepat kita mengatakan kalimat alhamdulillah. Padahal tuntunan agama Nabi sallallahu alaihi wasallam makkeda, aja mua tallupaiwi makkeda alhamdulillah ala kulli hal. Tabbuttu i aje. Indo ajena. Ya. Aga ipo, Bu? Ya, alhamdulillah. Wah, calo-calo suruga ibu-ibu e. Magi nasaba mega mopa de natabbuttu. Maga nacaba tabbuttu manengngi. Nappi indo ajena. Wah, mannokoni. Alhamdulillah, nasaba Siddi mo kasi. Magi coba massamangi 10. Nah, harus alhamdulillah ala kulli hal. Ala kulli hal. Tapi pengantarna, tapi ya mudah-mudahan bisa bersingkat. Saya tadi sebenarnya tidak mau saya duduk di sini. Kenapa? Karena wisseng makkeda qari, qari di sini, jangan sampai nanti bergilir mau membaca ayat suci Al-Quran. Jadi saya, ya, tahu dirilah. Kalau kita dengarkan ayat-ayat Al-Quran dan lantunan ayat-ayat Al-Quran malam ini luar biasa. Sebenarnya koki ilalenna suruga. Alhamdulillah. Fi kulli hal. Fi kulli hal. Bahkan naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yako muita silessureng sellemmu nakenna paccoba, nakenna bala, puade alhamdulillah. Tapi aja muparengkalingai. Walam yusmi'hu dzalika, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magi nasaba taniamo idi. Aja tosi goraki makkeda, "Alhamdulillah." Salai. Bettuanna, taniamo iya. Alhamdulillah. Jadi sebenarnya kalimat alhamdulillah dalam setiap langkah, dalam setiap tarikan napas kita, selalu harus hadir kalimat alhamdulillah. Itulah sebabnya dalam Al-Quran, kalimat yang pertama setelah bismillahirrahmanirrahim adalah alhamdulillah. Salawa nennia mappassalama masse lao ri Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tiroangngekki laleng lempu, nato salama lino akhera. Hadere malebbi, malam ini kita hadiri kematian silessuretta, tomatoatta, saudara-saudara kita, Hajjah Syamsiah. Makkedai toriolota, iyatu amatengnge, makkedai to Pinrangnge amateang, to Soppengnge makkeda amateng. Sekaligus memperkenalkan diri bahwa iya to Soppengka. Ya. Iyatu amatengnge anu mabiasa. Magi namabiasa? Nasaba iya manenna anu makkenyawae pasti mate maneng. Biasa. Biasa. Tetapi kematian juga luar biasa. Di samping biasa, nasaba iya manenna anu makkenyawae mate maneng. Tetapi kematian luar biasa. Aga luar biasana? Luar biasana nasaba purai engka naluru de. Pernah ada, lalu kemudian tidak ada secara fisik. Almarhumah kita kenal, ya, makkedaki bahasata mati mendadak. Tetapi dalam pandangan agama tidak ada yang mendadak. Nasaba pura manenni ijadwal. Tinggal menunggu giliran. Makkeda Ustadz Maulana, idi'na yolo atau liolo, iya pemunri, rimunri. Atau iya rimunri, idi liolo. De napada. Bettuanna ada, yako itanai manekki Bapak Ibu, makkeda, "Meloki mate, Bu?" Melo. Iya wennie. Wae, lise suruga Ibu e. Masya Allah. Siap ladde nih. Nah. Kenapa harus siap? Nasaba degaga missengngi. Ya. Apalagi sudah terjadwal. Terjadwal. Nah. Makkedaki ka bahasata tiba-tiba, Bu, di. Gua jadi tiba-tiba. Kita dengar, sementara salat sujud, ya, dena noto. Naulle makkedaki matinro ero, padahal de, matterrui. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbie, "Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha." Iyaro Puang Allah Ta'ala nawarekkengngi nyawana seddi tau. Hina mautiha, pada saat dia meninggal. Wallati lam tamut fi manamiha. Dan Allah menggenggam nyawa seseorang pada saat tidurnya. Ya, yako engka tau matinro dena nauto, mate. Itulah sebabnya Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "An-naumu akhul maut." Naiya tinroe massilessurengngi sibawa amatengnge. Nah, ini yang saya mau jelaskan, Bapak Ibu. Mudah-mudahan, ya, tidak terlalu banyak menyita waktu. Pekkoiro carana to mate madeceng. Makkedaki husnul khatimah. Almarhumah massempajang sujud. Dalam ilmu tasawuf engka memang yaseng sujud kematian. Magi nako to sujud ku massempajangki wekka dua. Ya ku rokokki sisemmi. Filosofinya, manusia ini dua kali mati dan dua kali hidup. Saya tidak mengatakan dua kali hidup dan dua kali mati. Nasaba iya ku makkadaka dua kali mati, dena gaga kehidupan. Tapi dua kali mati dan dua kali hidup. Karena kehidupan kita akan kekal nanti di akhirat. Kita pernah mati dua kali, pura maneki mate. Almarhumah sudah lewati dua kali kematian. Di alamul ghaib namanya. Sebelum kita masuk ke dalam rahim ibu, pura maneki mate. Alamul arwah. Mati pertama. Kemudian kita hidup dan lanjut nanti ketika keluar di alam syahadah. Kehidupan yang pertama. Lalu kemudian kita mati dan masuk ke alam barzah, alamul barzah. Mati yang kedua. Dan yang kehidupan atau hidup yang kedua setelah kita dibangkitkan nanti. Itulah sebabnya sujud dua kali. Sebenarnya isyarat, Bapak Ibu, makkeda ku sujud pertamaki engngerangngi wettummu mate pertama. Kemudian kamu bangkit untuk duduk di antara dua sujud. Tuoko. Tapi hati-hati, masih ada kematian yang kedua, yaitu kematian di alamus syahadah, di dunia ini. Sujud ko. Tetapi sujud itu tidak mengakhiri kehidupan manusia, perjalanan hidupnya. Ada kebangkitan kembali. Nappi tu sempajangnge de nitutu nasaba sujud. To tudang mattahiyya, bettuanna engka mopa kehidupan setelah kematian di dunia. Hadere malebbi, sujud kematian. Secara lahiriah napitakki almarhumah. Makkeda ada sujud kematian dan ada orang yang mengakhiri hidupnya dalam keadaan sujud. Sujud. Iya ku idi itaneki no yolle moga. Kira-kira bisaki mengakhiri hidup kita dengan seperti almarhumah? Massempajangi, ya, kira-kira mattengngangi mallagu. Aja mone iya tellu yolo. Ya, melo mopi mengkalinga saddanna. Ya. Mattengngangi mangaji, menre i jawabul jawab. Wih, tepacappu. Biasa ki lihat, Bapak Ibu, di YouTube, di TikTok, ya. Bahkan di sini, di Pinrang. Mattengngangngi mallagu, tappa cappui almarhum Pak Ilyas di hari ulang tahun Pinrang. Mattengngangngi maccarama bahas kematian, wih, tiba-tiba tappa cappui. Mudah-mudahan tania to iya. Aja sana, Bu, di. Mega mopa sedding anu. Depa to siap. Depa to siap. Nah, sujud kematian. Nah, kalau ada pertanyaan bagaimana caranya supaya seperti almarhumah husnul khatimah, nacappuri deceng. De nagaga deceng yase'na sempajang. Sempajang. Naccappuri deceng. Husnul khatimah. Dua caranya, menurut hemat saya. Yang pertama caranya adalah tole okkoki decengnge monro. Bahasa Indonesianya selalu dalam kebaikan. Ya. Tole okkoki decengnge, pasti secara rumus, yako tuli okkoki decengnge, pasti akan kita berakhir dalam husnul khatimah. Tapi kan Ustaz, manusiawi aja idi, messuta dosana. Apalagi ro matae. Ya. Magi Ustaz, aja na pale to messu. Ya. Engka tona makkacamata ribeng. Ya. Bahkan perintah dalam Al-Quran, Bapak Ibu. Allah menciptakan malam itu, ada ayat dalam Suratul Qasas, ayat 71 kalau tidak salah, menceritakan tentang malam. Makkeda Puang Allah Ta'ala, bennengnge meloka pancaji wenni manengngi sininna 24 jam sampai kiamat. Ya. Allah bisa. Ya. Lalu kemudian Allah tutup ayatnya dengan, "La ayat liqaumi yasma'un." Wenni, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yasma'un." Apa artinya? Malam itu harus dimaksimalkan. Ada dua potensi manusia yang sering dilalaikan. Pertama, penglihatan, pakkita. Yang kedua, pendengaran, parengkalinga. Ya, ko wenni, Bapak Ibu, yang paling dominan untuk kita aktifkan adalah pendengaran. Kanja'na ya. Nasaba ya ko wenniwi riolo depa gaga lampu. Aga melo ita. Maka aktifkan pendengaranmu. Itulah sebabnya dalam salat, salah satu rahasianya kenapa kita kalau salat maghrib, isya, subuh, isunnakengngi paloppoi bacata. Puang Imang, rakaat pertama, kedua, kita jaharkan suara kita. Supaya telinga kita ini aktif, Bapak Ibu. Loro assara, degaga sadda. Paling hanya yusmi'u nafsah, memperdengarkan diri sendiri. Ya, misalnya, salah satu rukun salat, rukun qauli, ucapan adalah mengucapkan kalimat Allahu Akbar pada saat kita takbiratul ihram. Dena essa sempajanna seddi tau yakko takabbere'i, dena puadai Allahu Akbar. Magi? Nasaba rokonna sempajangnge. Mengangkat tangan itu adalah sunnat. Jadi wedding jaji yakku yakka i jarie, dena ipuada makkeda Allahu Akbar, dena essa sempajangnge. Nasaba rokonna sempajangnge mengucapkan kalimat lafal Allahu Akbar. Minimal Bapak Ibu, yakku takabbere ihramki, yusmi'u nafsah. Namo mabbicik-bicik mi bawang. Aja ne to mammekko. Nasaba maderri to mitaki ko masiji e, ko lokaki mabbere jama, degaga koe. Pa poleka mabbere jama na ko masiji e. Natutu'mi timunna. Namo yakka makkue, ko degaga messu cedde. Karena takbiratul ihram adalah rukun salat. Dan mengucapkan kalimat Allahu Akbar adalah rukun qauli yang harus diucapkan. Ini Bapak Ibu. Nah, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah, husnul khatimah. Nah, jadi tole okkoki decengnge. Tole okkoki decengnge. Nah, yang kedua caranya supaya husnul khatimah. Ya, belajar mati dalam tidur. Ya, ku meloki matinro sitongeng-tongenna perjalanan menuju kematian. Bahkan Allah seringkali memperlihatkan kekuasaannya, ya, engka matinro matteru. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha, dan seterusnya. Maka jamaah yang dimuliakan oleh Allah, karena itu, ya, ku meloki matinro, nasaba makkeda Nabitta denre massilessurengngi sibawa amatengnge. Kalau kita mau tidur seolah-olah kita mau meninggal. Ya, ku meloki baca manengngi baca-bacana napagguruangngekki Nabitta sallallahu alaihi wasallama, sijang nampaki wedding matinro. Ya, ku melo maneng ibaca. Sijang. Nah, Ustaz, bae sussana tu, apalagi ku cakkarudduni. Aga napoto penrengi cakkaruddu. Cakkaruddu moto di, wasa cadduddu. Cakkaruddu moto ya. Oh iya. Wasengi salai. Na dena gaga padae, iyaro cakkaruddu e luar biasa pammase naweriki Puang Allah Ta'ala. Degaga tau matinro ya ku dena cakkaruddu. Degaga. Artinya, cakkaruddu itu adalah nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sipungenna wissai, anu, rahasiana cakkaruddu e makkeda pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya, ku mappagguruka engka mahasiswa matinro, lu biarkan. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Cakkaruddu. Cakkaruddu. Ya. Mabiasami ya ku melo ka foto, wa wita-itani makkeda, "Wah, mesa ni makkasolang." Wah, makkasolang. Ya, napengaruhi teman-temannya. Makkeda, "Wah, wedding maki je pale matinro." Ya. Ya, iya gurutta riolo, tapi beda makkukkue. Namo batu nagenrungengngi, narempekengngi tauwe, mabbarakka. Iya makkukkue, hai, makurang-kurangi barakkana. Ya. Ya. Ya, urapi mopa wettukku SD, igattukki ku malanggarki. Ibarasaki. Barasaki. Tapi pabbarasa'na gurue mabbarakka. Ya, iya, metauka nasaba makurang-kurangi kawa barakkana. Ya. Makurang-kurangi barakkana. Boleh jadi tidak berberkah. Nah. Saya berkesimpulan, sebenarnya bukan pukulannya yang berberkah, tapi yang memukul. Yang memukul. Karena banyak guru-guru kita juga tidak memukul dulu. Matanna millile, wah, mabbarakka matanna. Culla matanna. Bulla. Maggerra mi cica. Ya. Bahkan songko'na mi nataro ki yase'na mejangnge, nappa messu, nasuro ana'na magguru ki laleng, degaga nana kedo siddi mua. Iya ku Ustaz Budiman kapang nataro songko'na ki yase'na mejangnge. "Eh, anak-anak, jangan ada yang keluar," purani riancang. Degaga. De nagenne 15 menne, cappu ise'na kelase. Magi de nabarakka. De nabarakka. De'na barakka. Nah, karena itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, husnul khatimah, nah, tadi selalu dalam kebaikan, kita belajar dalam tidur, kematian, cakkaruddu nikmat. Nah, jadi ibu, nikmat ya cakkaruddu. Nah, tidur lebih nikmat lagi. Jadi tidur itu adalah nikmat yang paling nikmat dibanding dengan cakkaruddu. Cakkaruddu. Itulah sebabnya ketika kita tidur, bangun, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, aja lalo muallupai mello doang. Parello doanna tentu tapala maneng, Bapak Ibu. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami. Iya, ko to matinro, ternyata to mati je pale. Allah menggenggam roh kita, nyawa kita. Nappase'tami monro. Ya ko de napalesu Puang Allah Ta'ala, innalillah. Ya ko lesui, motoki. Maka kita mengatakan, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami. Wa ilaihin nusyur, dan kita akan kepadanya, kita akan dibangkitkan. Bahkan engka parello doang nappagguruang anre gurutta Imam An-Nawawi dalam kitabnya Al-Adhkar, haddese'na Nabitta. Ibacai, ku pura ibaca onna ero doae. Makkedai Nabitta, puadai makkeda, "Alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi." Segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan roh saya. Nasaba iyako de nalesu, innalillah. Radda alayya ruhi wa afani fi jasadi, dan memberi afiat kepada jasadku. Jasad kita ini, kenapa kalau orang mati tidak bisa lama-lama, harus ditanam ke tanah? Tadi luar biasa dalamnya tadi MC menyampaikan ayat pengantar. "Minha khalaqnakum." Dari tanah kamu diciptakan. "Wa fiha nu'idukum." Dari tanah kamu akan dikembalikan. "Wa minha, wa fiha nukhrijukum taratan ukhra." Atau, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dan dari tanah kamu akan dikeluarkan dan dibangkitkan kembali. Tanah. "Minha khalaqnakum." Itulah sebabnya tradisi kita, Bapak Ibu, di Bugis, ya, ku engka de to, de napahangi, biasa itu makkeda, "Wah, bid'ah ye, bid'ah ye." Biasa tu ku ipassui uju e. Kasiaga, Bapak Ibu? Katellu. Untuk siapa itu? Untuk siapa? Untuk yang mabbule sibawa yang mitai. Makkeda, "Eh, Lanu, ita koe, leleni ri pammasena, dari tanah dia diciptakan. Satu. Akan kembali ke tanah. Dua. Dan yang ketiga, dari tanah dia akan dibangkitkan dan dikeluarkan." Ya. Engka mopa tu ku kuburu e ku ipatamani ko ne. Aga siro? Ikemmo-kemmosi tanah. Iya matoro ibaca, "Minha khalaqnakum." Dari tanah kamu, siapa, untuk siapa itu? Bukan untuk orang mati, tapi untuk orang hidup yang lihat. Makkedai, iyaro lino tennia onrong araddekeng. Isalai maneng. Isalai. Ya. Ya, kalau menurut hitungan empat bersaudara, Bu Haji. Ya. Dia yang pertama. Tapi belum tentu nanti Ibu Haji yang kedua. Ya. Mana yang ketiga? Ya. Yang keempat, laki-laki kalau tidak salah. Ya. Ya. Andaikan secara urutan, maka Ibu Haji jadwalnya. Bu Haji. Ya, aja untuk masalah, Bu Haji. Akama yolo kama tu naidi. Nah, tapi de gaga, sudah terjadwal. Makkeda profesor, gurutta, anre gurutta, Profesor Abdul Rahim Arsyad. Ero matenge sudah terjadwal. Ini gaga. Sudah terjadwal. Andai kata ada orang yang tidak mati gara-gara kebaikannya, Nabitta na sallallahu alaihi wasallam. Ero Nabitta umuru'na 63. 63 tahun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, umuru'na lino atau esso iko lino ibandingkangngi ahera. Wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Iyaro bilangenna essoe di sana, menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, setara dengan 1000 tahun di dunia. Ya. Kira-kira Bapak Ibu ya, ko loki makkali-kali, menghitung, umur 63 itu, ya, banding 1000, baru 1 jam setengah. Makkedaki itu malampe umuru'na. 100 tahun, bahkan dulu Nabi Adam lebih 1000 tahun, Nabi Nuh lebih 1000 tahun. Makkedaki bui lampena umuru'na, bandingkan dengan hari di akhirat. Nappi siesso. Baru 24 jam kalau 1000 tahun. Kita umatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, baina sittin was sab'in. Hanya antara kira-kira kisaran 60, 70. Ya, salama mopa iya. Ya ku iya ibaca. Nah, tapi iya ku makkeda de gaga pokokna ya ku narapini acco'na, narapini jadwalna, oh, de gaga. Bahkan ada orang yang meninggal di dalam rahim. Depa najaji mate memenni. Apalagi ya jaji. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Terakhir, husnul khatimah. Husnul khatimah itu tidak bisa di, apa namanya, anu, makkedaki, "Wah, koni decengnge, koni decengnge matteru." Yang kedua, ya, kita belajar dalam tidur untuk menuju kematian. Tadi ngantuk nikmat, tidur nikmatnya nikmat. Maka ada nikmat yang paling nikmat adalah kematian. Ya. Meloki tama suruga, Bu? Iya. Mateni yolo. Iya, de gaga to tama suruga kalau de namate. Ya. Berarti siap mettu ibu-ibu mate. Luar biasa. Luar biasa. Metau ma, tani bapak-bapak e, jakamma makkeda iye to, wae na maccio to na. Nah, tidur. Nah, karena itu kita selalu diminta untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu doa yang diajarkan, "Allahumma khtim lana bi husnil khatimah." Eh, Puang kasi, tatutu'i perjalanan hidupku di dunia ini dengan husnul khatimah. Naccappuri deceng. Supaya malampe umuru'e. Engka doanna Nabi Ibrahim. Parello doanna Nabi Ibrahim makkeda, "Waj'al li lisana sidqin fil akhirin." Eh, Puang, tapancajika rampe-rampe madeceng lao ri generasi setelah saya. Dena gaga ya parello doanna Nabi Ibrahim, itarima ko Puang Allah Ta'ala, lettu kame lino, itarima. Rampe-rampe madeceng setiap kita tahiyat dalam salat, pasti engka asenna Nabi Ibrahim iteppu. Kama sallaita ala Ibrahim. Dan seterusnya. Illo doakki, Bapak. Aja na amala'ta bawang. Nasaba kayaseng su'ul khatimah. Su'ul khatimah. Nacappuri ja. Nah, karena itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, hakikatna atuo-tuongetta ri lino, Bapak Ibu, sebenarnya singkat. Kita tadi tahlilan. Apa yang diucapkan dan intinya tahlilan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebenarnya, karena ini Ustadz juga ini ahli kaligrafer beliau. Pak kaligrafi. Sebenarnya hidup kita ini di dunia pada makkeda pelukis ki. Kita kerjanya, visinya kepada Allah. Maka misi kita adalah menulis kalimat la ilaha illallah. Itulah sebabnya Nabi mengatakan, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nah, magampang, masussa to, masussa, magampang to. Jadi, susah-susah gampang, gampang-gampang susah. Masa melomi maroki la ilaha illallah. Nah, iyami akketaureng, nappaki makkeda macam-macam. La, degaga. Mati ni. Apalagi ku makkeda la ilaha, degaga puang. Degaga puang. Engka to lettumi ba la ilaha illa. Illa, kecuali depa na sempat makkeda Allah. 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 Nah, Bapak Ibu, tugasta menulis kalimat la ilaha illallah dalam hidup kita. Itulah kebaikan-kebaikan itu. Dan itulah yang dimaksud tadi, belajar mati dari tidur, belajar tidur dari ngantuk, dan seterusnya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya kira ini sajalah, mudah-mudahan ada manfaatnya dan menjadi nasihat bagi saya dan keluarga. Engka indo anakku paccio, supaya nengkalingai. Iya kutakko alena tappasala, ya, naingngerangi. Iya ko iya, naparingngerangi ka. Ya, upoji paccio iya indo anakku ku maccerama ka. Ya. Demi, tennemi ku monro, Pak. Biasa iya ku maccerama ka, wallupai, "Assalamualaikum." Terakhir, iya ku nakode na mata, makkeda, "Ai, mettettani kapang, cauni jamaah." Yang kedua itu tadi, saling mengingatkan. "Aktsiru min dzikri hazimil ladzat," kata Nabi. Perbanyaklah mengingat yang memutus segala nikmat kehidupan di dunia, yaitu kematian. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan ada manfaatnya dan berkahnya kepada kita, khususnya almarhumah Hajjah Syamsiah. Ya, saya mau tutup, kita kirimkan Fatihah kepada almarhumah dan kepada, ya, kalau dalam bahasa agama, usul, lettu riase. Kira-kira Ogie de napada ara'e na, Pak. Ya, ko ara'e naisseng lettu nene Lato, Lato patappulona. Ya. Ya, ko Ogie paling tinggi tiga. Ya, iko itaneni makkeda, "Iga asenna lato'na lato'mu?" Ai, dena naissengngi. "Iga asenna nenena nenemu?" Dena naissengngi. Ya. Engkami bawang ambo'na, lato'na ambo'ku wisseng. Dena wissengngi makkeda igana yase'na. Nah, karena itu kita niatkan almarhumah ada, apa namanya, ada usulnya. Nassabari najaji. Nassabari najaji. Nah, kita jamak saja. Kita doakan kepada almarhumah dan kepada almarhum, almarhumah. Dena nisseng nasaba kan tidak mungkin hadir kalau tidak ada satu, ada generasi satu, dua, tiga, empat, lima, enam, dan seterusnya sampai ke atas. Mari kita menjernihkan hati dan pikiran kita untuk membaca, mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah dan kepada almarhum-almarhumah keluarga beliau yang sudah mendahului kita. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khususan ruh Hajjah Syamsiah binti Duha, wa usuliha syai'un lillahi wa lahum wa lana. Al-Fatihah. A'udzubillah. Jamaah saya hadiri, saya akhiri dengan ucapan kalimat, "Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wa ma taufiquna illa billah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."